Pryd bach ysgam sydd yn eddi ar gyfer amser un o'r flwyddyn, gyda'r salmon, a wedyn fi'n mynd i fod yn gwneud pys mintys, a wedyn cacennau tato melys. So rhywbeth bach gwahanol, lot o elfennau gwahanol mewn mlaen fan hyn nawr. Reit. Ond i ni'n mynd i ddechrau 'da'r salmon, a rhywbeth cyflym i baratoi falle ar ôl gwaith hefyd. So felly mae 2 darn o salmon 'da fi fan hyn nawr, o falle bod lot o ni falle'n ffrio pysgod fel arfer, neu falle'n potio. Ond fi yn tueddu termlo bod y rostio lot yn rwyddach, ti'n gwybod, a mae fe'n mynd i goginio'r pysgod fwy cyfartal a cadw e bach fwy llaeth, achos mae pysgod yn gallu gorcoginio'n gyflym, ond Mae'n sych wedyn, ydy? Ydy, mae'n mynd yn sych. A mae blas yn ffeinach, chi'n meddwl pan ti'n rosto fe? Ydy. Fel mae fe'n mynd i rostio ar y top hefyd. Felly mae'r crôn ar hwn, a eto fi yn meddwl bod e'n dda cadw'r crôn mlaen, achos eto mae fe'n amddiffyn y pysgod tra bod e'n coginio. Felly, tin fan hyn nawr 'da fi, a chydig o olew ar waelod, dim ond mwyn sicrhau bod e ddim yn glynu'r tin wrth gwrs. A wedyn roi'r salmon ar y tin fan hyn nawr. Yn amlwg, mae hwn yn mynd i fod yn goginio am ryw 20 munud 'da fi fan hyn nawr, ond yn amlwg falle bydd rai darnau bach fwy trwchus 'da chi, neu bach fwy tenau, so falle gallwch chi gadw llygad ar hwnna, ynda fe. Bach o halen, na gyd sydd eisiau, a wedyn, yn wahanol iawn, ffwrn eitha isel fan hyn nawr, dyn ni 120 tymerau Celsius nwy, a wedyn nwy 1. Felly, mwyn coginio hwn yn araf am ryw 20 munud, a fel fi'n gweud, mae fe'n mynd i sicrhau bod y pysgod yn llaeth neis, a bod e ddim yn gorcoginio. Fi'n gwybod mae'n swno fel lot o amser, ond gan bod ni'n coginio fe'r dymerau ddysel, mae fe'n mynd i cadw'r lleithder ynddo fe. Mae fe werth trial hwnna, ti'n gwybod? Jyst ofyn i ti, os modd i ti wybod bod e wedi coginio drwad, achos i fi wastad yn teimlo bod rhaid i wneud fel un iddo fe. A mae cwbl lot o gwybod. Dyle fe fod fwy caled ar y top, ynddo fe. Falle gallai ti roi sgiwer hefyd, a sogos gymaint o ddŵr yn dod mas o fe, ti'n iawn. Ond 20 munud dyle ti fod yn iawn fanna, oce? Felly, i fynd â hwn, mae'r pys dyn ni fan hyn nawr, dim rai ffres, dim tan yr haf yn wrth gwrs, ond fi'n mynd i ddefnyddio pys o'r rhewgell fan hyn nawr, a jyst rhywbeth i weini dy hwn. Felly mae winw'n syfu fan hyn a garlleg, ffrio hwn yn ychydig o olew a lewydd, a rhywbeth bach neis i wneud dy hwn nawr. Gallai hwn fod yn mynd gyda unrhyw bryd i fod yn allan oles, cig hefyd, ynddo fe, So fe, jyst ffrio hwnna fanna, a wedyn unwaith mae hwnna wedi dechrau cael bach o liw, i ni'n gallu ychwanegu'r pys. Na, mae rhaid 250 gram o bys o rewgell fan hyn 'da fi. A ti'n rhoi nhw mewn wedi rewi? Wedi rewi. Mae'r un di dadmer nawr, wrth gwrs, ond maen nhw'n iawn i fe mewn wedi rewi. Stoc. Pwy stoc? Stoc lyseuol, lan i ti, fe, t'mod? A mynd mewn fanna. A wedyn, wrth gwrs, jyst gadael hwnna wedyn i goginio yn y stoc, tan bod y stoc yn lleihau tymed bach, a wedyn ni'n mynd i fod yn stwnsio fe. Bach o mintys hefyd, fel blas bach ffres ar gyfer amser un, fel y gwanwyn yn dod nawr, neis cael y blasau bach fwy ffres dyn ni fan hyn. A ti'n gwybod beth siw bod wedyn ni bod pob un ohono ni a pecyn o bys wedi rewi? Bendant. Ti'n gwybod mae'n un o'r pethau yma, i ni gyd yn cadw? Ydyn, maen nhw wastad yn y rewgell dyn ni. A fod hyn, unwaith maen nhw wedi goginio, fi wedi rhoi nhw mewn disgyl ffordd hyn. Nawr, dim ond 15 munud mae rhywbeth ffordd na'n mynd i goginio, achos dyw pys ddim yn cymryd lot o amser, wrth gwrs. Ond fi wedi rhoi'r clingffilm drosto fe i gadw nhw'n gynnes, a hefyd i gadw lliw nhw, achos dyn ni ddim moyn yr air i fynd yno fe, maen nhw'n mynd i ddechrau colli'r lliw gwyrdd llachar net, Felly mae'r reina fanna yn barod. So mae hwn i gyd yn gallu cael ei baratoi yn yr hanner awr, bydden ni'n gweud, Felly y cacen datws nawr, mae'r tato melys fi fan hyn, rhyw 250 gram wedi gratio. Chili ffres yn mynd mewn fan hyn nawr, wedi dorri. Nawr, eto, dibynnu faint i chi'n lico, os i chi'n lico fe'n eitha speislyd, rwch bach fwy, a'r spring onions, y coriander. Nawr, mae rein yn neis ar ben unen i fod yn allan ones. Os ych chi'n cael ffrindiau draw a cael diodydd, mae rein yn eitha neis i wneud ty beth, chi'n gwybod, efe? Neu mewn salad, falle, gyda bach o gaws feta neu rhywbeth, Blawd plaen, bach o siwgr meddal. Siwgr? Bach o siwgr, ie. Siwgr brown meddal. A wedyn, bach o powdwr codi. A wedyn, yr powdwr curry hefyd yn mynd mewn.
A na gyd sy'n eisiau gwneud yw cymysgu hwnna nawr. Wna i ddechrau ffrio rei. Mae dy fi rai peth yn barod dyn ni, ta beth i chi gael gweld. Fe sy'n Masterchef mae gyda wahanol bethau ymlaen, amser, ready to lot o cook. elfennau gwahanol dyn ni fyny. Wi a bach o lath, jyst i tynnu popeth ei gilydd. A na gyd sy'n eisiau gwneud yw dechrau ffrio rein wedyn. A maen nhw'n coginio, gallu di gredu, mewn cwbl o fynedau. A maen nhw'n opsiwn bach blasus a iachus, ti'n gwybod, ar gyfer swper. Felly, mae peth da chi fan hyn nawr. Na i ddechrau ffrio rein, a wedyn na i yn amlwg roi popeth ei gilydd. Jyst llwyed ffordd na, mewn olew blodyn yr hael sydd â fe fan hyn nawr. Mae hynny'n neis. Na i dynnu'r samwn mas. Ww. Las y curry yn neis. Odi, wedi ddim yn siŵr amdano fe pan wedys ti, ond mwna fein. Hwna'n neis. So, lle roi'r samwn fan hyn, mae dynnu'r cacennau fan hyn, a wedyn y pys wrth gwrs, a rhywbeth bach gwahanol ar gyfer pryd yn yr wythnos. A hwna'n iach iawn yn dweud. Ond ie, y diach, a rhywbeth gallu di weini, rhywbeth gwahanol hefyd, yn dyfa. Lovely. Diolch ti, Catrin.